1993 шықәса, сентиабр анҵәамҭазы Аҟәа ахы ианақәиҭыртә ашьҭахь, Аԥсны анапхгара Кәыдрытәи аиҩхаа ахырхарҭала ажәыларақәа раанкыларазы ақәҵара рыдыркылоит. Аха 1993 шықәса октиабр мза аҽеиҩшамҭа инаркны, ашьхарахь асы леиаанӡа аӷа дааҟәымҵӡакәа апровокациақәа мҩаԥигон. Лассы-лассы аӷа ас ихымҩаԥгашьа Гәылрыԥшь араион аҟны иуадаҩу аҭагылазаашьа аԥнаҵоит. Ашьхарахь асы аныло, Кәыдрытәи аиҩхаа аҟны маҷк иҭынчрахоит, аха ааԥынра анааи, ақырҭуа архәҭақәа ари ахырхарҭаҿы аԥшыхәра-диверсиатә акциақәа рымҩаԥгара еиҭалагоит. Усҟан Аԥсны анапхгара ақәҵара рыдыркылоит Кәыдырҭа аӷа иҟынтә арыцқьаразы. Ажәыларатә операциа амҩаԥгаразы иаԥҵан Ҵабалтәи Очамчыратәи ахырхарҭала архәҭақәа. Лаҭатәи аоперациа амҩаԥгара иалахәын мрагыларатәи мраҭашәаратәи архәҭақәа рыруаа, зынӡа урҭ рхыԥхьаӡара 1000-ҩык рҟынӡа инаӡон. Иара алагара азгәаҭан март 23, 1994 шықәса рзы, аха иҟалаз амшцәгьа иахҟьаны март 24 ашьыжь ахь ииаган. Март 25 асааҭ 2 рзы Кәыдырҭа ахақәиҭтәра иалаз архәҭақәа еиқәшәоит ақыҭа Лаҭа агәаны. Аԥсуаа рганахьала дҭахеит аӡәы, ахәрақәа роут ԥшьҩык. Аӷа иганахьала иҭархан 70-ҩык, насгьы ақырҭуа ицәган, имаҷымкәа абџьари аџьаԥҳани. Иахьа инаркны ишәыдаагало аҭыхрақәа Кәыдырҭа ахақәиҭтәраан Рамин Каџьаиа иҟаиҵаз анҵамҭақәа роуп. Урҭ ахҳәаа ззыҟаҵам мшынҵақәоуп, иаадырԥшуеит 20 шықәса раԥхьа аԥсуа еибашьцәа ргәымшәареи рыгәаӷьреи рыгәҭахәыцрақәеи. Поймите нас, ну. Руслан, командир второго полка здесь стоит. Иззиҳәо сешәасҳәоит, иззиҳәо. Руслан, иҟалозар сесҳәоит, давай, я. Моя группа пошла, моя группа не имеет значения. Мои братья пошли, мои братья пошли. Я пошёл. Один наш. Поддержите. Сейчас, после его выступления я выйду. Уааи, уааи, жәаҳәан, ҳамҩа ҳақәлап. Бесик, давай. Абра ҳшеицәажәаз, знык исымҳәеи, зегьы-зегь ҳаизап, зегьы-зегь ҳаицәажәап. Ҳусқәа зегьы, уск азыҳәан ауп ҳазцо зегьы. Иаа! Денвар. Ари абжьарак ауаа ргәы ԥиҵеит телевизор шықәгылаз. Так, я кинозвездой стал, хватит. Денвар. Иахьылҳауа иахьатәи. Иахьатәи акагьы уаҵәы иҟалар, уаҵәоуп ианаҳҳәа. Иахьала макьана иаҳҳәогьы акәым. Иахьа ихәҭоу ҟаҳҵо, ҳара иаҳадыруа зегь ҟаҳҵоит, ма. Сигареты брали быстро. Ура! Равнение направо! Левое плечо, пишу, левое плечо. Левое. Товарищ подполковник, разрешите обратиться. Группа построена по всем вашим приказаниям. Вольно! Группа, вольно! Ҵызбырҳәашәа рҭахума амҩа шәанықәлалаӡа? Ираҳҳәари? Амҩа бзиа ҳақәлааит, мҩамш ҳақәлааит. Уи ауп дасуа изакәи. Схәы бысхыҵқәа рбар ҳәа сшәоит сыччаӡа. Ахәыҷқәа ҳаагьежьыр иҟаҳҵо. Сынтәа ҳаагьежьыр. Баба, адунеи шәақәлахаат, ҳџьар. Иахьа шәыззықәԥо аус шәықәҿиаат. Шәшьаҿа еиҭашәԥхьаӡа шәзы уерск инаӡаат, игәырӷьаат, иччаат, шәыччаат. Аиааира жәгаат. Адунеи зыԥсахыз шәҩызцәа ргәы ҭынчхартә убҩыза шәаԥхьаҟа. Аиааира ганы убырҭгьы ргәы ҭынчхо убҩыза аус шәаԥхьаҟа. Анцәа иҟаиҵаат, Анцәа суҳәоит, са сбыргын сызшаз. Ҳус иаарласны ҳагӡоит. Шәқәманшәалахо Анцәа иҟаиҵа. Иаҭаху аус уажәы иҳамбеит. Уаҳа иацҵо, ҳаргьы иацҵоит. Усқәа зегьы маншәалахоит. Абас акәызма ишдырбоз усҟан? Усҟан иауазар. Ихьанҭоуп, аха уара уҷкәыноуп, уӷәӷәоуп, ишьҭухуеит. Уала зегь урхыроуп, Лаҭа. Абас. Уацәымшәан, зегь аҳауп. Зегь бзиахо. Исҳәо, ҳгоит ҩ-сааҭкыла. Ҩ-сааҭкыла ҳгоит. Роуп арҭ зегь. Бара Гогин або, Гогин? Гоги ҳәа аӡә дааҳәын. Гоги Михаил. Уи Ҭаркәабахьы иҭалан Михаил. Аҩыџьагьы первая линия. Аҷаркала дцоит. Са исҳәаӡом, аха абри стрелок бзиа дҳамоуп, абри уаҩ. Иаагоуп, иаагоуп. Ишԥаҳамга, ҳамга. Лаҭа, уцахьоума? Ус уахь, Лаҭа. Асынтәала умбац. Шәарыцаҩ иҟоуп. Асынтәала аха дакәшахьеит зехьынџьара, идыруеит. Профессоруп, ашәарыцаҩ. Ҳашьцәа шәарыцацәа бзиақәоуп уахьынтәи. Оҳ, убырҭ зегьы анышә иаиҭоит, убри изы. Ақырҭцәа бналеит, абӷа хәыҷқәа зегьы анышә иаиҭашма, макьана иабо? Ажьан хараны иҟаӡам. Еибашьуама уаргьы? Иҳауҳәои, нас, уашьа дҭахеит, Гена рыцҳа. Аҷкәынцәа, бзиара шәымазаап зегьы, шәгәалаҟара шәтәо. Асԥычка шәшәома ара? Уаҳа назҭахым агәалаҟара. Уаҳа назҭахым агәалаҟара ҳамоуп зегьы. Беслан, ишԥоуҳәаз? Ҳгьежьны ҳнеир ззыҳәа ҳнеиуада? Блокноте святойте. С папой сядь. Шәмцәажәо ишәҳәо. Кака, ажәақәак уҳәарц уҭахызар? Ара соуп, ашьоха зыԥсы. Зынагь ҳашәҳәарц шәҭахӡами, аҷкәынцәа? Хылԥа аахыхны шәԥышьақәа рыцны акрашәҭәеит. Ҳахьцо, ҳахьцо, зегьы аҷкәынцәа ирдыруеит сгәарала. Зегьы еиҭахгьы иаамхакәан абарҵы аԥхьа инаркны еибашьуаз аҷкәынцәа абарҭ ауп еибашьахьагьы. Пақәашь ауп, Тҟәарчал ауп, Гәыԥ ауп. Абас ақыҭақәа рацәоуп иахьа. Убриоуп, шәхаҵкы сцап, абри, Гиви, ухаҵкы сцап, ара ишуҳәаз еиԥш, аџьабаа збац ибоит, изымбац дшыҟаз еиԥш, убыс еиԥш даанхеит. Убри исҳәараны иҟоу, абра аҷкәынцәа зегьы-зегьы итәоу аџьабаа зымбац аӡәгьы дааӡам, аибашьра ицозгьы аԥхьа ҳаит рҳәан, аиҳабыра ҳәан аӡәгьы дааӡам, аиҳабыра ҳәан аӡәгьы дааӡам, аиҳабыра ахьтәоу зегьы тәоуп. Ақьаԥҭашьа, иаша уҳәоит, Гәырам, ухаҵкы сцап, ақьаԥҭа уаԥоуп. Қьамҭа, қьаԥҭа, қьаԥҭа, то есть, қьамҭа. Қьаԥҭа иҟам азы, ҳара аҷкәынцәа, натура аџьабаа збоз, Ҳара ҳаимадгылар, уаҳа идгыло аӡәгьы дааӡам. Иашан исҳәоит сара. Иарбан исҳәо, аҷкәынцәа забаҵәҟьа иахьа зегьы-зегьы ргәалаҟара бзиоуп. Ҳазегьы ҳазҿу акоуп. Один мирный тяжёлый танк, который с вами хлеб возили, там мы его найдём. Уа исҳәо, егьырахь зегьы-зегьы амҩа иқәло зегьы-зегьы ақәҿиара шәымазаат, ҳаигымзаат. Абра иахьа ҳашдәықәу ҳазегь ҳманшәаланы ҳхынҳәны, рыжәла ныхны ҳаиҵа шәныҳәазаат, зегь ҳаигымзаат. Амин, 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 зегьы. Цоит ашьха ҳкыдло, да. Иабаҟари узықәтәаз? Сзықәтәаз уи иаанҳажьит арахь, арахь изынхалан, да. Изхалаз уара изынхалеит. Уаҵәы иуасҳәоз, аа? Арахь аҿыц, аҿыц. Аҿыц сырҭоит, аҿыц. Уахь аҿыц ауп ҳәа, аҿыц уақәтәан аԥхьа. Шьбо, абакак ужәшәыра. Ас агәыӷра умоуп уара, Гәгәаԥ? Усоуп, нас. Маншәалахаат, умақәахаат рҳәоит ашәарыцацәа. Абра ҳкоманда. Абри шәажәа, абри ажәа хәыцқәа идыруеит. Абри, убас шәҩара саҭамзаат, минуҭк. Абрахь ԥшӡала ҳахьцо аҷкәынцәагьы зегьы абыржәы ҳгәырӷьо ҳашцо, ҳгәырӷьо ҳхынҳәуа, ус Анцәа иҟаиҵеит, ашәыгәгьы аӡәгьы акгьы имыхьуа. Ашәыгәгьы қыҭқәа арахь иҳаман ҳаҟрымҳап. Сгәы иаанагоит, зегь маншәалахоит ҳәа ҳақәгәыӷуеит. Абри азаҵәык лоуп, абри џьабаа збахьоу уаҩуп. Иссан сара. Сҩызцәа зегьы абра иаацәаз аҷкәынцәа зегьы еибганы анцәа иаашьҭы ҳәа исҳәари. Быжәлои? Сара Фатима сыхьӡуп, Черкезиаԥҳауп. Черкез, бабатәиу? Чамԥазра. Џьамԥазра уаҳа аӡәыр дыҟоума ара? Иаада, ааи, уаҳа. Ганз, дам, ара. Нас ҳманшәалахап ҳәа ббома сынтәа? Ааи, конечно. Иааира Всё нормально будет, зегь бзиахоит. Ҳаибганы, ҳаибзаны, ҳара дахьазар аӡәы ҳаиҭар. Самое главное, иааира ҳгааит. Иааира ҳгааит. Остальное всё ерунда. Иужәлои иухьӡу? Сдагәуп, Дима сыхьӡуп. Убатәи уара? Са Сҟәарчалтәи. Нас? Уаазгеи ара? Уани уаби ирдыруа ара ушыҟоу? Ишԥарзымдыруаз? Саазгеит, зегь аазгаз саанагеит, зегь. Ашкол уалгахьоума ара? Почти. Лаҭа уцахьоу уара? Лаҭа уцахьоу? Знык сцахьоу. Ашьха ухәыцны узцартә улшартә убо уара? Конечно. Аха ҳхәыҷқәа ршьхьеит убри аҟны. Ҳхәыҷқәа ршьхьеит, ахәыҷқәа ршьхьеит. Одним словом, иуасҳәарц исҭаху убри ауп. Ҳаиҳабыра. Уи абра итәоу зегьы, хаҭала аӡәгьы. Аиҳабыра. Вот хотя бы, скажем, не Тҟәарчалаа ракәым, Очамчыраа ракәым, Аҟәа. Аҷкәынцәа очень недовольны. То есть, хотя бы, скажем, агероирақәа рырҭан, уажәы ицаны Аҟәа еидтәалоуп, дара-дара ршьапқәа еибарӡәӡәо. Ҭамыз уи ара ҳәашьа сақәымшәар ауеит, аха изыхәҭаз аҷкәынцәа роуп абри иҟоу. Егьырҭ дара рус иаҿуп усгьы, аԥара дара иаҿуп, абензин дара алымоуп. Абра ҳанаауаз, шәышԥа, аҷкәынцәа, иахьа шәызҭартәи шәанаауаз абензин? Уи 15 литр. Уа, уа, 15, уа, хәыҷы-хәыҷла литрак ҳаиҭеит, хә-литрак ҳаиҭеит, абас иҭакны абранӡа ҳааит. Ҳашьа, саншьа ду ажәак иҳәарц игәы иҭоуп, абра иаҳарҳәап ажәак. Игәы иҭоу зегь ҳәап. Ажәакала уҳәозар, исҳәарц исҭаху убри ауп. Иахьа абжәраанӡа абра Руслан дтәаны иҳәон. Иахьатәи ҳҭагылазаашьа злаҟоу ала, иахьатәи ҳус, ҳАԥсны абжа хи аҵыхәеи рыцқьаӡамкәа, абра избо иахьа абжә сахьааиз, Ҷлоу Аимара ақыҭаҿы сахьааиз избо зегь уаанӡа абџьар зкыз роуп. Иубац роуп иубо. Избац роуп избо. Уаҳа аӡәгьы дыҟаӡам. Абри Гагреи Гәдоуҭеи қьаф зуаз аҷкәынцәа ҳашьцәа ҳәа иаҳаԥхьаӡақәо. Убырҭ ҳавагылаӡам, убри хәарҭам. Ҳаԥсуазар зегь ҳаицаԥсуазароуп, ҳаԥсуамзар зегь ҳаиццароуп ҳахьымаара. Иахьатәи ҳус ҳаины ҳагӡоит, аха. Иагьа убыс иҟазаргьы, абри ателевидениеҿы, аԥсуа телевидениеҿы иадырбома, иадмырбома сыздырам, аха иадырбозаргьы убыс сҳәар сҭахуп, Аԥсны зегь иабо. Иҟалозар, Аԥсны зегь иабар, абри Руслан ииҳәаз, убра, значит, машьыноума, транспортума, изакәызаалакгьы Изакәызаалакгьы, иахьаазаалакгьы, аԥсуа иахьа зхы иамыхәо, акы змам, ак зыхӡым, мандаринак зызҿымхыз, акы ззыҟамҵаз, капеик зџьыба иҭам, зхәыҷқәа рацәаҩны измоу. Убри ҳара ҳаивагылан, ҳаицхраан, аус еицааурц ауп ҳазҿу, иаҳзалхуазар. Аха убарҭ ҳашьцәа ҳәа ҳазҿу, ибналан ицақәаз иахьагьы иҳавамгыло абра иаабақәаз роуп иаабо зегьы. Сара избаз роуп избо. Аибашьра ианалага аҽны аԥхьа Бесик рыцҳа Џьелиа, гвардиаҿ ҳаныҟаз, Гәымсҭа, командирс сыман сара. Командирс сыман сара лично, схаҭа, Бесик Џьелиа Аԥсны дазымдо аӡәгьы дааӡам, иашьа иакәын абыржәраанӡа иуацәажәон. Убри ииҳәаз иашаны ишьақәсырӷәӷәар сҭахуп. Ҳаҟазар ҳаԥсуааны, ҳазегь ҳаицыҟазаат, ҳаҟамлозар, ҳаҟамзар иаҳа еиӷьуп усҟан. Аӡәы пирожок ифахуа, аӡәы есымша абџьар даҵаланы, аӷа диҿагыланы, ахы ивҟьо, иқәшәо, дашьуа, данашьуа изымдыруа дыҟазахуа, хәарҭам уи. Убыс са исыԥхьаӡоит. Аҷкәынцәа, ҳара абра ҳаҩныҵҟатәи аӷа ҳаиааизар, ҳаҩныҵҟатәи аӷагьы ҳаиааиуеит. Ҳаҩныҵҟатәи аӷа ҳаиааирц азыҳәаны аидгылара ӷәӷәаӡаны иаҳҭахуп. Убри аидгылара азыҳәан ҳалахаҳәара акәхоит. Ҳаԥхашьароуп иӷәӷәаны. Ҳаԥхашьоит азоуп, егьызраҳам ҳәа макьана, аха убарҭ ҳаԥхашьарақәа зегьы аакажьны, аӡәи-аӡәи ҳаивагыланы аҿаҩҳәа, ҳхада бзиа Арӡынба Владислав Григорьевич ҳлаивагыланы аԥсуала аус азааур, аҿаҩҳәа Аԥсынра хахьы иклаҳгоит, аиаша мҩахьы. Ақырҭуа иакәым, анемец данаазгьы егьизаамҵеит, егьизааӡом Аԥсны, ус иалахәмарны аӡәгьы дымцац, убри сҳәар сҭахуп. Изаҳауа абзиара рзаалааит, нас џьара ҳаиқәшәозар акәхап зегьы уаҵәашьҭахь аҩны уашьҭахь ҳаныҟәа. Сҳәар сҭахуп сара, акызаҵәык исҳәарц исҭаху убри ауп. Абри аибашьра анцоз усгьы зегьы кәаԥс иаҳгәалашәоит, абри Лаҭа ҳазлылбаандаз, ҳазхаландаз ҳәа. Лаҭа ҳҟны иадҳәалоу рацәоуп ҳәа. Лаҭа ҳәа ҳгәыԥжәарақәа шәымдыруа усгьы кәаԥс Тҟәарчали Очамчыреи раиони хыхь-гәыхь знамҭаз ҳәа уаҩ дыҟаӡам, абри Лаҭа мыжда. Ҳвертолиот усгьы иазнауз изыруз жәдыруеит. Еилкаауп зегьы кәаԥӡа. Иахьа ихамыҵгылаз абри аԥсуа, абри Лаҭа цара мыжда, иахамыҵгылаз, да, са дуаҩуп ҳәа дагьысыԥхьаӡом, дагьԥсуп ҳәа дагьысыԥхьаӡом. Са соуп ҳәа схы зыԥхьаӡо, сыԥсуп ҳәа ахы неиԥхьаӡо. Иахьа абри ҳадымгылаз, иахьа абри имҩамхыҵыз, даже сашьцәа абацо ҳәа инымаԥшыз, са исыздырам нас иаҳәатәу. Аԥсуа цқьаӡами ара? Сара даҽа ажәак ацысҵар сҭахуп. Иахьатәи ала абра аҷкәынцәа гылоуп, аҷкәынцәа бзиақәа. Исҳәарц исҭаху убриоуп. Аибашьра ианалага ҩымш-хымш амчыбжь азыҳәан ҩ-группак ааит иӡхыҵырц. Акы, фҩык, бжьҩык, ааҩык рҟынӡа аҷкәынцәа ҭахеит, Лаҭа измыркәа, аӡы Кәыдры измыркәа, рӡы измыркәа ашәанцәа. Сара хаҭала иахьа сашьцәа ршьа зурц азоуп сызцо, Лаҭа аганахь. Авертолиот казыжьыз ҳхәыҷқәа еибархьу сууа иахьҭахаз аган. Убри ашьа ҳурц азоуп иахьа аҷкәынцәа зегьы гылоу ргәы иҭоу. Убри Анцәа дҳахәаԥшны Анцәа дҳамоуп. Анцәа ду аԥсуа есымша аҵәца шьҭыхны аҩы нижәуа Анцәа уԥхаат ҳәа ауп ииҳәо аԥхьатәи аҵәыцас. Убри Анцәа илаԥха ҳаманы, зегь ҳаибганы ҳгәырӷьо, ҳашцәажәо ҳаибганы ҳгәырӷьо, ҳус ҟаҵаны Анцәа ҳирхынҳәаат, шәхаҵкы сааит зегьы. Амин, Анцәа иҳәаат. Иҵегь исҳәарц иаҳҭаху. Са сгәы иаанаго убри ауп, анс иаҳгаргьы ас иаҳгаргьы. Сала, са саҭам. Абра ҳара иахьа абра џьабаа ҳәа, уи џьабаа, уи Аԥсынтәыла азыҳәан аџьабаа рҳәо, аџьабаа ҳәа нахыс ҳаԥхьаӡом, аха абра иахьа Тҟәарчал ауп, убисцәа аҷкәынцәа, убис аҷкәынцәа, ишԥасҳәари уажәы ара аҷкәынцәа рхаҵкы сааит, зегьы-зегьы џьабаа зымбац аӡәгьы дааӡам, аха исҳәарц исҭаху убри акоуп, абри ҳара ҳџьабаала, ҳԥарала абензин ҭаҭәаны абра ҳааит, абра џьабаа, убис аҷкәынцәоуп, убис ауаауп. Хшьурҭ хьаас измам акгьы, Аԥсынтәыла ахы ақәиҭындаз, Аԥсынтәыла аџьабаа, Аԥсынтәыла ахақәиҭ, хьаас измам уи ауаауп, аха убри зуаҳа ахаан ҳара уи иҳаԥхьаӡом. Абра дҳадгыланы абџьар иманы егьины дҳаибашьны, дҳадгыланы аџьабаа ибаны абри зегьы ҳарҳа зегьы-зегьы дҳадгыланы дҳаибашьуазҭгьы усҟан даҽакала ҳгәы иаанагон, аха иаҳҳәарц иаҳҭаху убри алоуп, даараӡа. Иаҳҳәарц иаҳҭаху зегьы акы, ажәак сҳәоит. Абарҭ ҳашьцәа абыржәы иахьа абра гәык-ԥсыкала иҳадгылар зҭахқәоу рацәоуп. Аӡә дхәуп, аӡә дҟәаҟәоуп, аӡә игәаҵәа иауам, аӡә ирыԥҳа иауам, усгьы зегьы иаҳдыруеит игәабзан ахәра ҟәаҟәақәа иаанагаз. Абырҭ ауп ҳәа анраҳҳәоз зегьы-зегьы. Рымаҵ ушьа Анцәа ҳақәиршәа, ишахәҭоу имҩаԥаҳгоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, аус зегьы нагӡахоит, урҭ Иахьа арҭ ахқәаз рацәоуп, аха исҳәоит полностью саигӡаны, самеигӡаӡакәа. Убырҭ зегьы-зегь ԥхамшьааит, урҭ зыԥхашьо, ус ҳара ҳахьӡам, урҭ ҳара иҳадгыларц ҳҭахын, аха абри аҩыза аамҭа Анцәа иҳаҭәеишьеит, умбо. Аӡәы ишьапы имыхәеит, аӡәы инапы имыхәеит. Рус наҳагӡоит ҳәа ишахәҭоу полностью ишаҳҭахыз зегьы-зегьы гәык-ԥсыкала. Зегьы ҭынчны шәзыԥсызаап, шәыбзиара шәзаауа. Я вот сначала так. С начала войны, считай, вот первый у нас штаб на поляне был. Считай, первые группы, две готовили группы, мы уходили в Осетию. Сам откуда? Я Ткварчельский. Ткварчельский. Да. Сам я родом из... Виден конец войны вообще? А? Конец войны виден? Да. Я сначала... Виден конец войны вообще? Видел. Видел. Да. Скоро будет победа, как думаешь ты? Должна быть. Сможем мы удачно туда спуститься на лад? Постараемся. Вот, и пока у меня вот тоже мой сын воевал. В Очамчирах погиб 30 сентября. Как фамилия? Моё Барханчи. Мамука. В группе «Стрела», это, в группе «Ласточка» была у Баламута. Вот. Неоднократно бегал и в горком, в военкомат, чтобы помогли там бензином. То завтра, то послезавтра. Вот. Мы, как говорится, идём, не знаем, не рассчитываем, мы вернёмся, не вернёмся. Вот. Ну а кто-то за наши спины делает это деньги. И вот потом это, добейся справедливости тут. Уже, да, это, должен какой-то предел этому быть. Мы должны победить внутреннего врага. После... Должны. Так, если молчать будем, да, они всё больше и больше будут наживаться, а мы так и останемся. Правильно. Ҳгәыԥ анеиҳабы Са сакәӡами, маҷ иҟоу иҳацу, комбат иусы. Командир роты, комбат роты. Чагьама группа Џьгьарда. Џьгьарда. Нас иҟоу агәалаҟара шԥаҟоу аҷкәынцәа? Агәалаҟара бзиоуп. 18-ҩык ала дыҟоуп Ҷубырхьынҷҟа, аграницаҿы. Ну, аҳәааҿ игылоуп. 12-ҩык Аҟәа иҟоу ҳаҷкәынцәа Лаҭала иҩеиуеит. 36-ҩык арахь ҳауп. Уаҳа иқәшәоит нас? Уаҳа иқәшәоит. Уаҵәы? Иаабап иҟало. Уаҵәы ԥшӡала. Бзиара шәымаз. Закәи шәеиқәшьшьыхьоу? Бакиров, Бакиров. Я. Ама са саҩуахь иаҿуп зегь мап саалоуп хьаас. Зегь маншәалоуп? Зегьы, зегь маншәалахоит. Аԥсны абри Аԥсны тәыла зегь еиҵҳәаны ишәҳәоит. Иманшәаламхар иабанӡацеи? Давай. Ари инаҟагашәа. Сышәԥырхагахама? Ианаамҭаз уааит, џьа-џьыка ҳара ҳнапы иқәыргылан. Шәчоуп, аха џьыкоуп сисымбо. Шәчоуп, аԥшәмацәа рхаҵкы саат абра, абыржәы акәац ҭарҵеит рҳәеит, абра иҳақәдырхарым. Абри анхара аҟны абра иааны инхаз, абарҭ ачеиџьыкагьы ҟарҵап ҳәа сгәы иаанагоит, егьымшәеит, абра иӷәӷәаны ажәлар ааит, усгьы мкыкәан аӡәы аџьыка хра даҿуп, егьи акәац аҭаҵара даҿуп, аҷкәынцәа рхаҵкы саа рхы иамеигӡакәан, абра игылоу зегь гәыԥаароуп, аӡәы ихы дамеигӡеит, 18-ҩык шааиҳаҟада? 32-ҩык. Ахалаиа убахьаҵара аԥсацәа џьаргьы ицоуп. Ари дакыроуп иара ахалаиа ихадаха. А? Амала ижәлар иашашәа дҳамоуп, ҳадгылашәа акы даҿуп. Аиааира Анцәа иҟаиҵааит, аиааира макьана аиааирақәа абас ҳаауеит, инагӡаны Аиааира Анцәа иааиҵа. Иахьа ҳзықәгылоу амҩагьы Анцәа ирманшәалааит, амашәыр ҟамлар амуазар акәхап, аха имаҷӡам иҟало. Зегьы. Исҳәо убриоуп, иахьа ҳахьцо ҳара, ашьхатәыла ҳахьцо амшәарақәа рахь, машәырда ҳгьежьуа дара амшәарақәа ҭаҳҵо, ҳаԥсуара ҳаизҳартә еиԥш ҳгәырӷьаҵәа ҳценҭа аҟны Аҟәа ҳаиқәаҵәа ҳаиҵа зегьы. Исҳәо зегьы ишырҳәо, усгьы ҳара ҳашцац ауп ахаангьы ҳашцо. Шԥашәасҳәо? Иаарҳәо зегьы иашоуп. Иҭаҳҵоит урҭ амшәҳәарақәа, иабацо ара? Арахь иҭыҵыргьы арахь иаҳцоит, иахьцалакгьы зегьы дроуп. Царҭа рымоума? Аҵх бзианы ирымоуп рҳәоит. Уара аҵх, аҵх, уи ами ҳзышьҭоу зегьы аҵх мыжда ҳама. Аҵх. Ашәац аҵх ӷәӷәоуп рҳәоит. Ааи, ҳада аӡәгьы иаҳҭаӡом. 800 литр агәыԥ ааҳтәуп. Егьит? Иаҳҵеит зегьы. Аи, иаҳҵари. Аласҭара аибашьра ҳаиманшәалап. Аи, аласҭара еиӷьуп аха. Дара изуҭаху? Изаҳҭаху, сеидру аибашьра. Бзиала шәымаз, бзиала шәаабеит. Раԥхьа ҳаиашьа. Аҳ иеиԥш ҳауп. Ҳаԥшуеит абрахь ҳанбацо, ҳанбанеиуа. Зегь рыла ҳманшәалоуп. Гәалаҟара бзиоуп. Аҳ иеиԥш ҳауп. Аӡхыҵрақәа еиԥш ижәбо арахь? Наҟ, наҟ изнаха иҵегь ҳцо. Аҩада схы хоуп. Сухбаи. Кымзаракгьы зегь гәаԥҵиа. Ҟаза-гәышьа. Ааи, ҳәа изумҳәо ҳәа, аҩнынтә иуааит, хьынтә иаацәгьадынтә ушааз, иҳәеит ишиҳәаз ҳәа, уи азҵаа, зҵаак ҳәа, ажәак ҳәа, ахәыҷқәа. Что скажешь, надо 100% сядь. Всё. За Генри будем мстить, да? Обязательно. 100% будем мстить. Должны мстить. В Бедии там всё хорошо? Всё нормально. Будем идти только вперёд. Ҳшьа идәыҵан аҷкәынцәа рацәоуп, ргәы шьҭыҵит, да, ашьхара ҳаннакылара мызкыз, акала, уахь ҳхала, нас уахь. Ты чем-то недоволен? Как недоволен? Что хочешь добавить, ты скажи? Давай. Чёрт его знает. Скоро мы в Лату придём. Наверное, придём. Наверное. Саауԥыҵәуеи, уара? А? Иааи, абџьар укуа, кыр ҵуа абџьар укуижьҭеи? Кыр. Ушәаӡоу хысыбжь уацәшәо? Хысыбжь шԥацәшәо сара? Лаҭа уцахьоу, ус иудыруа Лаҭа ахьыҟоу? Кыр, сшԥасымдыруа? Уабатәи уара? Са сыџьгьара. Ужәлои? Сымчбоу. Қыби Амҷби иҷкәын. Аибашьра иалагеижьҭеи дхәыҷуп, акласс дҭоуп, аха зегь ҳаԥхьоит. Ухы шлаӡа уара иҳауҳәо. Аӷьараҳәа ҳаҟоуп. Зегь бзиахоит. Зегь бзиахоит, ишаҳаҭаху иҟалоит ҳусқәагьы. Амин, Анцәа иҳәа. Узырԥхашьеи, мшәан? Шәышьҭоуп шәыхьи? Ҳнастроениақәа макьана. Гәалаҟара бзиаӡами? Қожа, уаҳа назҭахым ауп, гәыла. Уаҳа агырцәа уацәа, даже срацәазаап. Агырцәа аӡәгьы дҳамам макьана, зегь ҳаԥсацәоуп. Бзиа ишәҳәо, шәабатәиқәоу? Акәашь. Акәашь абаталион ҳауп. Зегьы еиқәшәо аҷкәынцәа. Ҳаит уҳәеит, амца иазыҵхьеит. Абга. Абгақәа. Абрахь иаҿы уцалеит, наҟ иххьеит. Ҳцеит нас. Ма, обязательно ҳамцаргьы ҳаԥсыхәамаз. Дақәшаҳаҭӡам нас ауп иаҳҳәаз. Са сыхәҭоуп. Нас Кәтол аалахь иалахәӡам? Џьанко, ишԥа уара ухьи? Уаргьы саргьы. Сыԥхашьоит. Сыԥхашьоит. Акәашь аашәома шәарҭ? Сԥышәақәа шәҭоуп. Реала уанхыслак. Амла шәагәаӡам? Амла. Амла акрагьы ҳакӡом, амни ҳазхаландаз ҳәа ҳгәы иҭоуп абри амашәҳәарақәа рҟынӡа. Ҳхыҵ-хыҵуа. Ас амашәыр иаҳфон агәахь. Уи агәеи ҳзыццар. Амшәқәа нхо инармыжьӡо абамшәқәа. А? Дара мшәқәа. Аназара нхеит, ма амшәқәа нхеит, акы нхазароуп всё равно. Иҟоу батәуп нас. Аҭыԥ аҟны. Сами аҷкәынцәа? Аи, сыԥхашьа. Аи, сыԥхашьа, иԥхашьа имаӡам. Мамоу, аԥхашьаӡом, амҩа ҳамоу ԥшӡала аҷкәынцәа ирзеиӷьасшьоит, игәырӷьо, иччо русқәа зегьы ирманшәаланы игьежьыртә. Машәыр анцәа ирықәымҵан, амҩа бзиа аманшәаларақәа рыдысныҳәалоит. Анцәа иҳәап. Шәацәшәома, аҷкәынцәа, шәарҭ? Абра ҳкомандир дууп, егьиуп. Заур Ԥачлиа иоуп. Группа командир? Заур Ԥачлиа. Аԥачлиа ҷкәын Заур иҳәа. Убри иоуп. Шәасҳәо, Седри, ахьгьы ишәарҳәаз шәаҳаит, нас, задача иҳарҭо макьана иҳаздырӡом, ҳааит, абра ҳаԥшуп. Ҳаҭаҳҵеит. Ҳаҩызцәа Тотиа гәахь ацҳахьоуп, аграница Гьангәырҟа. Егьырҭ ара ҳауп. Ҳарҳәоз ҟаҳҵеит, ҳаԥшуп ҳаргьы. Уалаҟара бзиаӡам, аҷкәынцәа зегьы. Зегьы иреиӷьны иаҳҭахыз абас аҷкәынцәа џьара еибашьра егьи ианцо аԥсуа адоль ыҟоуп, аккордеон ыҟоуп, агитара зырҳәо, слава богу, концертқәа ҳамоуп. Иаадыркәыхшар, иаадыршәаҳәар абри бзианы. Агәашьаагьы шәыман иаажәгар ауан. Са сшәоит, агәашьа сымоуит. Гәашьа ҳамаӡамызт, иаша, атрофеи ҳәа џьаргьы ҳақәымшәаӡеит, ҩыза агитара. Ашәанцәа ртәы ааҳгоит, ашәанцәа. Арҳәага, аккордеон. Уи ааҳамгакәа ҳауама? Ала, шәа шәыхьчо, шәахьчо. Зегьы лабақәа ркуп, иаҳзыхьчо. Они наверх крыла должны смотреть. Там в школе стоит. Шәабаҟоу шәарҭ? Цәгьарда. Чагьама? Е. Асынтәа илаҭо убарҭаӡам усгьы? Ааи. Уахьынтәи иаҳбароуп, ҳнеироуп. Уи иаҳбоит. Иахьаҳбагь ҳнеиуеит. Иахьаҳбагь ҳнеиуеит, иаҭаху аҟынгьы ҳнеиуеит. Иаҳҭахугь ҳбоит. Иаҳҭахугь ҟаҳҵароуп, ҳгәы иҭоугь наҳагӡароуп. Саби? Ҳаззааз уи. Ахәылбыҽха зегь цқьаны иҟалароуп. Это обязательно. Цқьаны, аҩнқәа, зегьы-зегьы аақәхны. Шоҭа иҳауҳәа. Шоҭа! О, Рамин! Иаркуп аус ауеит. Слава, зегьы шәеизеит, нас, ара? Аӡәк иеиԥш. Шәгәалаҟара бзиоуп. Шьабсҭеиԥш, ԥсҭлаҳәара захьӡу убри еиԥш аԥсуаа, шьабсҭеиԥш убас ҳкылоуп зегьы. Лаҭа ҳнеиртә анбоубо сынтәа? Лаҭа, анцәа ишиҳәо еиԥш, акоманда шыҟарҵо еиԥш, уаҵәы ашьжьымҭан уа ҳнеип. Ус, анцәа иҳаҭәеишьозар. Усоуп. Обязательно шьжьымҭан шырԥазы ҳҟалап. Обязательно. Аманшәалара зегьы. Сызбахьеит. Сызбахьеит. Ҟалароуп. Сыхәымыз. Ашьыжь ҟалап. Заур, Ратиани ҳаԥхьа дгылоуп. Анцәа иҳәозар, уанӡа ҳанааих, аранӡа ҳанааих, уа икәаԥ-чараӡа еилгап. Даргьы ҭыҵроуп. Убри иақәыршәаны акәзар, уара амшә иҟаз иҭадырҭаршьхьеит, ҭаршьхьазар акәхап. Урҭгьы рҭыҩра иҭҵатәуп. Зис соума ари зилак? Зис.